Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, governu presiza investe nutrisaun ba bebé no inan isin-rua sira atu bele hamate malnutrisaun iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira hala'o lansamentu Interministerial Task Force on Social Affairs no avaliasaun kapitál umanu Timor-Leste iha salaun CTI Tersa loraik. Horta hateten, se governu la tau matan ba polítika ida-ne'e, labarik boot bele hetan defisiénsia intelektuál. Ne'e duni tenke tau matan bainhira inan isin-rua, tau matan mós ba inan liuhusi programa nutrisaun, programa saúde, halo check-up ba feto sira no seluk tan. Seguransa alimentár númeru 1, tanba ne'e iha relasaun kona-ba ema nia moris, kosok-oan sira-nia moris no inan sira-nia moris. Iha fatin hanesan, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino hateten, husi programa interministeriál ne'e ko'alia kona-ba asuntu sosiais. Nia dehan problema agora mak oinsá bee Timor-Leste bele jere didi'ak programa hirak-ne'e. Nune'e mós relatóriu Banku Mundiál ba tinan ne'e hatudu katak labarik iha Timor 47% ho raes badak. Nune'e taxa raes badak iha Timor-Leste maka'as, ho impaktu ba tempu naruk ba atinjimentu edukasaun, saúde adultu no rendimentu iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.